wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Rahmat dan banyak daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Pada hari ini kita bisa kembali melanjutkan pembacaan nazam Tuku Cumcum yang dulu kita laksanakan di pustaka ini tanggal 7 Disember 2024 ya. Jadi alhamdulillah kita akan melanjutkan pembacaan dari sambungan yang dulu ada pertama mukadimah, kemudian kisah Fadilun, kemudian kisah Putra Hasanah ya. Jadi sekarang kita lanjutan daripada itu. Nazam Tunku Cucum adalah seperti pernah saya sebutkan dulu, dah nazam terbaik sejagat, terbaik sedunia berdasarkan pengalaman saya. Di kecil sudah membaca nazam Tambih dan hikayat, cukup baik ya. Nanti akan kita jumpai juga, kalau ni bab pembacaan berlanjut, ada ramalan-ramalan tentang Aceh, tentang dunia, ada di sini. Yang sebagian sudah dialami atau kita alami di Aceh, sebagiannya belum ya. Jadi banyak hal-hal yang jarang terungkap dalam bentuk syair yang lain, tapi di sini ada. Semoga pembacaan ini bisa berlanjut. Terima kasih kepada Bapak Ismail Huda yang telah membantu melaksanakan pembacaan nazam ini. Semoga ada berkatnya. Demikianlah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Akan dimulai. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzubillahi minasyaitonir. Bismillahirrahmanirrahim. La ilaha illallah Tatmu Tuah Putra Hasanah Dahi keramat Tuan Putra Sajallako Haji Muda Yang dum setia jikelako Hanji Judro So yang hawa Ban Tukajra masa dile Dudo mutume Jud keraja Orang sabar Sajan Tuhan Inang agam Tuhan muda Ada jijuk ban yang haruk gop Han solhop keji nama Jika raja dau hanje di ujung nupoh dudo nuraka. Benta ingat hai urung bino milik ilako bek pujaja. So yang lake tajuk rijang inang suang kenang binasa. Landum inang pusak sadro di kulakon saleh raya ada gobjak pura hanging hati kiwing nyumbak jiwa jan sajan gop pura male ahmad me sama dua marit le dua mesirung-sirung mekesut ujung bak jud jinak Jan sajan gop jimu sisi megeni-geni nganiku mata tan so uji mutangkih tan so te ji mutangkih anu palih kemeng cilaka Ada na yang gaji tempega Pesibukah menandi dawa Kebuluh payah guda cat iku Pakan cemburu gap meen muda Jim sinyan handi pate Bitat pale darah cencala Tak uji mengai sare tari Jaro gaki hitam ngaca Ijale put kerangan behanso andam dido gigamu banja di hoi bau di mengai bau bungong agam inang menan
gema. Tersebut dalam hadis Rasulullah ngalun pegah syedara songai bungongan bebewan sebab piasan dalam dunia terlebih king ni babangke uro pagi di belakang masya. Songai bungongan bemangat wate ibadat ke Allah Ta'ala terlebih harum ni bakasturi uro pagi di padang masya. Yang lejino pakaian baget bebak mangat agam darah mangat haru so yang kalan mereka Tuhan hanji kira ija putih sunat dangai masa dinaohan hotaba. Ija putih sunat tangui masa jinohan hojiba jino gala ija mubungong agam inga inang munanadata. Tersebut dalam hadis songai munan pagi Tuhan balahna pakaian buruk-buruk king ban bangke uro pagi di padang masya. La dominang pusitat agam uro malam manyong raya arita habis jisibo agam gerupu gerendam di pegala anu di pohti lamando di pasolam rujatika bak poh anu le mati do tukap jaro urang lingka sakit pitan jika mati menggap ruhe segala dunia. Kadang anu pihan mati susah sabe perut horaya yo nyanjilah siribe ilah ditakut megah bak petua aka megah dan jalan lecit dipanggil Tuhan muda dum mesapat ugampung inang petua tanyang dipariksa. Uronyo dunia singoh akhirat pegah bat depat hainya darah yang manok coh takun manok bek roh itik tapu tuka bek takut tak pegah bat jroh hana lun poh gata muda. Ji dengahan gekun han gepoh di pegah jroh agam tika yoh nyan di petua tetehah cid dirampah riang raya yang tan arita di poh mati di hoi sare Tuhan muda. Inang gejeki agam gepoh hai ado jroh ingat gata ladum dibaplung oleh muka darah ganah jitim gebaban mukahkeun getanya magrit geta tebit udeh kuba mengahan taplung di poh mati tinggai rungke adongan mengkataweh masa jino kadang dudohan pumara jak bak tungku yupu katip disangka bit di podara inang tebit lam inang tebit lanja sulu jijak laju ho mukah ba legat jijak hana sote tuk ngan ule darah cilaka. Tetap dijak diji lepas tinggai nambangan syedara sare truk saboh harok ban yang padok mit so teka kaji pu'e sinan lam sunyu dikoh taku lap meriah. Tetap mati sajan canggu di bubuk lam iraya ule dile ka di sintop di tup ngan tupung muria agam jiwa jika mati tinggai bangke lamon tuha di jih mati agam kalhe gadah lantuh inang baibana. Inang pale hanta kedra agam jiwa di jipahna
Kota mati atuh tilam uro malam gebut doa Han soja but doa kudi sebab kabi jimudina Ubak jirat han tat soja male ubak urup dunia masa jino le tat bingong agam inang le mudina ba ta mano ba ta mano di dilisong jet gampong le yang mudina yang sakabe an dipike buta hati an bulagang Habis bunga dum muka darah ganah agam cilaka indah tu dum habis juhud ban gerana tan bicara kadang maku cit bit tengku kadang tengku bit mulia Dijih sabe dau memuka citat ganah agam darah Ladum agam ubit purumo hati manyo kutuanta di lepon marit haba yang bit tutubuna kayem cek dengan melinte kurung maleka biasa ruh nganta anu sabo rupa pijroh mantang muda Di tasabe ba ampung linto yang ba linto pegah hamba di tasabe ba amput pinto nging ba linto pegah hamba biasa gadah male ujire di tuanta Cho cirupa paso bakong sira tinggong tan jabat tika bu piji tika jileng jantan urung lage konta menan kita sabe pubut hingga anjut jimudina Nyan ke urung misu ase hana male jih nganta Tan yang male di negro Aceh yang nalube mulinte ngantanyo tan male ngan tumakot dijut urut lam lufa Nyang kurung hana male nyan kurung hana male ta mulinte tan agama Dijut urut jimat badan diduk sajan lage konta ada anu yang kalu sunat han sojut mat pilih bapa ngan melinte dijut muto dan dasiro ngan melinte dijut puto darah pindo dan agama Beranggaso yang maletan kulit iman di jihana mengtang kulit asopi bro sigitu tato kabinasa La ilaha illallah soti tegahmu bahagia meski kurang di pubut suruh yang jihan roh lam nuraka Sohan pate diingat bagot lamparat gesak melila buso mirah pagi gurung angoh tutong jit anggota faran pibro nanoh ile king ban bangke di blang masya Nanoh ile zakat kumang di soon inang di jumala agam dija inang di soon nanoh jitron dumba muka nanoh farat sare johja punoh baba hidungan mata agam pibu nanoh ile johja Nyang kebalah galak dinan soyang galak ba memuka Bala namboh Tuhan karunia lelam dunia wahai sahabat lam akhirat pilih bala
Bala yang helam donyanya tango jino lun calitra. Bala yang fon kurang rezeki. Bala bili sabelam jera. Bala yang dua gadah berkat. Harta letat han mumada. Ada sebuhan sep keungkut sangkut pawot dun belanja dum perbutan hantro agak gadah cangkla urang kira kelewat getung nyawang tan dipandang Allah Ta'ala padok nyawang niba Allah yang duh lemah cit nuraka lemah malik zabaniyah yang perintah apui nuraka bala yang helam akhirat ngohai sahabat lun calitra bala yang pon bengeh Tuhan riang insan galak zina yuhnyan muka dihitam cat bengeh hadarat siksa raya bala yang dua hisab tat berat yo nyan ketat adab siksa bala yang he gehu sabi ngan rante ulam nuraka tubit apui dalam farot king ahtubot bebangki unta te masalah mado angkat lun pegahat mung si banja ada di mano si muliwat tu ila tu cihana badan hadas dijih mantok han terimang sembayang jiba menan tersebut dalam hadis narit yang lehan syok sangka ada mati si muliwat dijih siat lam kuburnya lehnyan teka malaikat raya tatban semantung raya jiklok manyet dengan gaki jibapole nanggro mereka dalam jirat hanle badan tinggai kapan ngan kerenda jika apui Tuhan pujud jimu tetet dalam dua janji tet ponyo ditet poje janjut ponyo menan juga hingga datang an kiamat jimu tetet dijih dua uro pagi di akhirat nyo hai sahabat di belang masya uro pagi di akhirat yoh musapat di belang masya teka anak dum tan ule dijak lake ba rabbana ya nyan Tuhan tu banyak dinap urung meribe laksa pakan ule dum tan dikah so kudum kah tan kepala anak sot he polonyo dum kamu kenang enanya netik kamu dalam dubu citmu baho ule hana jak kalake ule bakku kajak laju hanjut hana jikale menan pike bak jroh toh putajo ahji pinta meng tan tajo hanji wehle sinan sabe jihila hila jirinta megule-gule menghantabri kenang siksa yo nyan mehmo hana padat nyan guron lam nuraka gebri agep tat pudeh tat galak mangat bak mutuca gebri agep yang pudeh tat balah mangat bak mucuca buta ingat dum he sahabat be muliwat butkon banja nyota dengar pantun saboh dalam hadis makna luntung jen puingat dumna ureng get puingat dumna ureng
lam kuala urung mublat getakat ba karung yang pong tahu bandum daro dekap watre tuhat Tuhan tanyang pegat kemili lam taplu dalam tematati lam belangang pegat kemili lam tapuli tematati lam belangang rakyat waki imum geci Tuhan side dum getanyang tacok tayun ngan semera riang mekah riang bekah ti lam lebung tahe bandum tehah baba hanso pegah dum ti jageng mu tu belam lampuhur soh pilih daro ti cong bateng jangklak dile habis gada dam singkut roh lam beruang dakoh cubre rubah sage on yang laye tati cungsung uro tarik hancu bate atuh ule si jengkang leng dakoh buluh pagunipah on yang mirah cop dakoh buluh pagunipah on yang mirah cop ku jagung tubit ruh apoh apa jih pirubah canggeng mageng timah beligong lingka jirat timah nangsat di bineh blang pon getanyang ni ba syahadat lehnyan mehat ba sembayang getanyang puasa zakat haji getanyang kli qamat ngan bang tema getanyang mano junub getanyang budum si barang temalehnya but yang nabut dum gesudi getanyang kri cangkoi parang cawan pingan kerikai dalung kawuh payong kawe subang cehengan langai put buliong kande tanglong bantai kerawang getanyang raja gebu rakyat getanyang legat hana pantang getanyang gebu purumoh getanyang jroh ngan dendayang getanyang anu getanyang gunde dum guside han solintung taduk tadang taeh taja banci gala dum si barang Melayu mugo pandai mekat getanyang pakat ngenta meprang pepe yang nabut gepariksa di belang masyahan so sayang dum tak pegang hanjit tasom hanjit kabom di belang padang so yang kenkan kenan padik so yang kenkan menan pagi sinyan kape nyan han pu pantang nyolam tanga saboh pantun ado adun ngobusari so yang paten tat surulo sohan pako buta hati takoh kacang paluh tambu sumu hubungan nafiri ahane tanyang bandum tahe tu sungko ule ubak kaki takoh buriong tentang pucuk Temata jo empun bubiri Tuhan tanyang dum tumpuk ban engkut bro bineh pasi dapat on krut bohlam bulangang tarendangan sira campri yang naso Tuhan tanyang mata geliung jaro gaki
Tanah bulan talut bungong Dakah bulan tacut bungong Sawak renang cong bak geti Seot guliung nalun selingong Suara inang ngan piri Dinah sutra belam gapu Ngecerah pu batarawe Seot mata nalun udu Inang yang droh misu kande Dan cok tarum boh lam gutom Talat bandum yang metuli Suut hidung luna kucum Inang harum beken tangi Bertalut ban siapit-apit Cok yang bulat pulampung kawe Suut lidah nalun marit Pakan tata megacaki Ku takut gop getanya mesah Ji pegah bak tengku waki Kapalih kebit nyan bandua Ji pariksa ji poh mati Pot boh tunti Pot boh punti ngan boh nangsat Senicah mangat ngan boh sunti Seut jara lona kumat Perut ngan farat inang tari Jurung raya bek tatup-tup tukagop susah sari Seut zakat lona kulup Lam farat gop inang tari Timah urat di tengah lun Di lata thun cong bak giri Seot farat lona kutun Dakar ramun agam pelari Dagun bubit buma siga Kuah lemak dakan duri Seot gaki lona kuja Habis tera lam duri Sek boh giri boh lampingan Taticah ngan sirah campi Jek saksi bandum badan Lidah tanyan geboh kunci Menan kebangun urang memuka Tanyang Allah dumna sudi Bot yang lain menancit lom Getanyang dum beranggari Yang nabut dum getanyang agam inang Tuhan sudi tan sepegaban yang benar Jikun hana dum but keji Yo nyan seot segala badan Ji pegah ban sari meki Paban mesulet tak mengkentan Segala badan ye saksi Karena tubuh nikmat Tuhan Beri ke insan jaro gaki Makusud bangdum Pubut ibadat Tersembah zat yang tak suci Tematal hamba but bangsat Bun ibadat han peduli Nyan ke sebab jut salah tat Bak hadarat Tuhan ku Rabbi Misi yang kalun kun hat Pon hikayat dum kamekri Wajib bandum agam darat Tak ingat lanja ban but Nabi Sotan ikut ni bak dahi Dalam hati benar Nabi Nyan ke urang agam bangsat Nama pat-pat di patih Nabi Urang getet lam nuraka Si kada dasya leh nyan hanle Sohan ikut batin dahe An bak hati pihan sakri Nyan ke urang heboh hati Mehat kafe beranggari Jihan kekai lam nuraka Si lama-lama hantu bitle
Jihnyan kekai lam nuraka silama-lama hantu bitle so yang ikut dah hebatin lam ngan dicen tat ke nabi nyan ke urang yang aulia so syurga sajad nabi gop nyan kekai lam syurga tebit hana sinan sabi la ilaha illallah Muhammad sah nyan ke nabi bertatakut dah hebatin nang munusyen oleh nabi bah ke ohnan di kabanyan muwa karangan banyak muda on sarele ke puna pekatam sinyak yohnyan pikadaya la dom jak but lam jak batungku la dom laju lupah bungka la dom mugo la dom mekat la dom bangsat palih raya menan kehan ulun pegah pan Tuhan beri sabe kadam menan kehan ulun kenkri ban Tuhan beri masing kada riang bungka pika jiwa riang muka bulan jakana sinyak pika raya laju malem aku kawin gohna yo nyan maku nyo mepakat temat Tami dapat anak darah di po anak yang melaku ma denganku menan kira kamu pat anak inang getanyang bak pendeta geyu kalanyo siuko Jed ke judo sinyak muda tengku kalan dalam kitab dua lepat anak darari yang kenang ne pusimban telangke kenan geyu tika tengku telangke jak le laju bak maku sinyak muda tengku silangke jak le laju Bak maku sinyak darah Yohnan tulangke bukan arit Neken ban bit haba kuma Sembah salam tengku kamu Neyu putau bak gata Neken anak nasi urat Nemeng sambat dengan gata Some bungko, some tungkat Na so sitat dilikut geba Na jetayu pu yang galak Nyo yang nejak Ho yang nejak Na jit geba Seut maku darah baru Lun yu uko ba ulama Lon ilme dile bacut Get dengan jet ban yang nyata Tengku tulangke pikan kan puto banyak muda Temane pegah ban yang atu Geyu ko ba ulama Robak tangkok lam nanujak Robak tangkok lam nuyujak Kamu rumpok ku sidara Temaga tanyang pakat dile paki lagi punah haba Maku penggabak telangke Kana kele ban rahasia Ada yang get ne pegah get Ada yang jehut ne pegah juga Ladum urang dan mekenang ngandih netung lintu darah Ladum urang tan mekenang handi mengtung lintu geba yo honyan dikun hangat lumpo jid kuruga di nyan dua di pegah lumpo yang jid takbi jid ngan rasi kun pendeta yang ditemtung kaji sambut
ban yang patut dipehaba. Tengku tilangke oleh pantah kana pegah ban yang haba. Hati mangat kamu lintung, hati mangat dan melintung. Kagetem tung sinyak muda tilangke gejak. Ban urung pre pajan jadeh tamu kerja. Seot bisan hai empe mujo ulunnya gohlom sampurna lun wabak tam se ija bekah lunnya tam se ija bekah lunnya tam se ija leha sayang gaseh tengku bana lun top ule teha gaki lun top bibi teha muka beraya tat gasih sayang luntung manteng sinyak muda lun kemeng beri hana tapu dehna tepukan lun pura setilangke kaya Tuhan getanya insan bandum papa seot bisan tapu jadeh malam Khamis 22 yang jak bisan le idang bu kata lun kata le ha hija riang gasin ka bamung lintungan penganjo inang tuha riang kaya di megrum gerak ban yang galak bulan jadina. La dom gebaranub bate la dom gemeranub gisa tet ngan kuta bungang apui la dom rudui lage sada la dom kaya si ngan lumo lom ngan maku saheraya mu uruh urung aso nanggro yu jak kena bak kerja getemeng tudum urung jak ban laku hak gasin kaya ladum siamah ladum siria mesu lam cirana dot dengan bude canang tambo sare ao bak kerja padum dabo ngan sedati sawak rante pemendama malam hameh gebalinto sare ao tot dengan lila sirage mujak siragejak tot gemurah gura lepah ban perang raya gepeh gendrang yup surune sallallahu sari subra sarentro gebalinto budah ao gesumapa menan adat resam nanggro nata keno tengkudumna di seotna kata ulun di seotna kamu ulun nan tujuh sun ngan goh mumada ahli sapa dum getanyang jamu tumung ngan jametika sarelu mumajaro marit sidro yang biasa haba bandum tengku ampun Hoka Bandung tengku ampun rakan ulun nasa dua ta menghadapan tengku gure brion kaya yang mulia ada na dupeh lon puma ada na dupeh na puma Kedirullah kan lon saja suut bisan Masya Allah tengku langkahan pemarah Be antu peh mo sekiruba InsyaAllah kamu rida
lebih ranup gemarit lom tengku bandum kanarata seot bisan limpah ruah InsyaAllah kamu mada be antara yang mupajo lam lambung ko punoh rata lam pijikun au lupa kamu gundah mongo suara nyo sananggro hana senang metakut perang musuh dekat seot yang jak bit piao muantat linto nyan kegata ada terjalo kamu pengut talit panyot mangat nyata soik pegah narit bitnyo na puji kun si gunca Babuh bungong minyak gapu letat laku ragam cakra lintu pitro ubak renyun sinan jitun yuk silasa nan jidang niba amput lintu hanje di lanja Gesip bruh pade ni bak renyun tango jikun narit senda beneng rubik ngan boy pukat beneng rubik ngan boy pukat talap hitam ban baja lintu baro pioh tiat menan adat ni bak maja Bak selamat, bak sejahtera, bak malim, bak kaya, bak niroh, untung, bak mu bahagia, bak bek jilhab segala bahaya, bak meanu si ton le, bak melinte si ton dua, bak meanu, bak mu cuco, bak kemibo dalam payah. Ba mengana ba merungke misu pada lintik raya misu pada lintik paya ba metaro ba mulin mucuding tam setring timoh ba mata bet hatu bai bet hajareng atu lintung ado bakna Bentan tumbai bentan ipe sepi ni le tundua menandikun soek pegah narit berakah hana meguna na pujikun si malam suntuk linto lundo yuk silasa nyan kesuka yang galak yang kun suka yang ngogala bruh disipu hana reda syaitan suruh dua krak tu betat panu han merasa temajikun legat-legat yang kamu hati dosa pahala pitan ke doa hanjut Nyang setan pengeta tuha muda lintu pitro usiramo tukal hedro utengku lama nempunikah oleh tengku jidengo su saksi dua mengka kenang kaji tangke menghan kenang kaji tangke menyakak leh jikun buna aleh nikah gepu lintu bak dara baro sinyak dara Rok bak tempat gebalinto di to pintu hanji buka sinan tadenga mutulak dengki hanji tembri tamang lanja di lakai upah buka pintu seot silinto upah pina ubah upah nujo gepu jaro gekun muno lun lemaja
Tuan-tuan bisan kamu narik lonyo sikra bagata lintu tababa malamnya harap kamu yang droh saja. Sembayang puasa tinggal ke kamu Mumadat mutaja pulang ke kata Lenyan pintu pih ke pehah Lintu lepah laju geba Kaguyudu atuh tilam Inang agam kenan mata Lintungan darah jimu dep-dep Menan ralep tuha muda Urang inang lepah harok Nyombak dicok cinyak muda Di urang agam pitat harok Nyombak dicok sinyak darah Nasi kejap prole bisan Hanta tuban di semapana Tak kena ponyak putro Nata kuno ponyak putro Nata kuno ponyak muda Nata kuno po sambino Nata kuno ponyak darah Nabu kamu he cudadra Nabu kamu he temuda Nabu kamu hai macudra Nabu kamu wahai poda Nabu ku Na tak ke rumah sari punah Pekaian ba anggota Riang muda andam dido Punuh jaroh encin permata Ni bak keing jiboh peding Jiboh ganceng ni bak dada Keruncong li kaki geleng disapai So ikai yang hantat muda Darah baru han pepegah Letat ulah ke pengaija Simplah puntungan padam dido Di jaro unggas delima Mata mencilak muka meglum Ba ijadum minyu ata Tema pakaian linto baruhan ato tercalitra Ija tangkulo baje kupia puntu simpla duk madada Inang yang tan jroh pakaian bak malamnya Roi mata Inang yang tanjong pakaian Bak malamnya roi mata Jitim jak ngoingan sabe sagai be Jitim jak ngoi dum sagai be Mengtan sobi jitim siwa Pakaian ditan kerja kaim Yoh nyan jitim murugo arita Dan kerja Jan kerja baju jejak Bek maleba sabegu muda Ada nalako hanji berija Mangat tatak tiplo ganda Nyan kurang buta hati Hanji pikir lam syuruga Hanji ingat pakaian dudo Jroh ni baknya siri beganda Munyo galak jroh pakaian Sembah Tuhan bek narida Sole amai le pakaian Mengan intan Kasap sutra lam siruga Tuhan pulang Meploh macam jeneh sutra Pakaian jroh harok lepah Bun ibadat Pakaian jroh harok tatat Bun ibadat hanta kira Tatim galak nyang si malam Dihruk-ruk ton ban kerja Bah kedumnan ulun kisah Nikmat Allah beta lupa Nyan ke nikmat ni ba Tuhan Jroh pakaian jan kerja
Si senibat dudo gebri soyang bakti dalam dunia bertata galak pekayan dudo jerah ni baknya siribe ganda nebri jino pekayan jotat mangata ingat lam syuruga ngunya menan nebri pagi hanlon imle ibadat lanja Arok lontar jerah pekayan Namung menan lam syuruga Silama hude masa jino Ruya pilun rida Asai bakna urodudo Dahe jino hanta punan Soyang hantem tungai barat Nyan alamat hati buta Na tom dino ba ala dumpu Na tom dino ba na dumpu Dudo pui hu pitarida Na ji ingat siksa dudo Han ji ingat siksa dudo Asai dino dumpu ba na Dang dang mita jika mati Han mu sampai banji hawa bah kedumnan lon beri ingat muo narit bak kerja leh kerja linto jiwa tujuh uro tabi lengsa hari yang gasin wo menglintu ngan penganjo inang tuha ngoi pekayan pu yang indah tamse ula malam kerja roh metama cahaya iman rupa jihan rupa jiban bulan purnama Riang kaya ngon yang bako menujo lemu jojo pekayan jiba berang bungah support le leput idang riang urang bako mulia ba urol he urol limang Ranu pineng me meraga uro tujuh makel lebih habis jineh bawang halia asopukan dumpu habis setat ware di tuanta habis pun walinto baru dum taja gata yang na Pansorano bung kohlinto Ranup gapu lam tirupa dalam bungkoh Ranup batang bungang lawang cucuk lingka Sama temeng dirat di blang Inang agam tuha muda Gebri ranup dalam bungkoh Ranup kerutoh cok ke bungku gata Gebri ranup dalam bungkau ranup keruko cok kemeng dua yang tanjumo hana panta saboh batang kajila yang tajumo hana pantang Na saboh batang kaji hila cok ngan gambi cok ngan bakong wo gampong ranup kana troh gampong haile judo ranup lintu terasa meng dua yang lagi ji ranup habehan truk bakma Ura tujuh linto mumu Ura tujuh linto semua Beri senama Yonyan bakta Pe punajo Na tujuh pat Boy musekat halua megenta Puwa engkau tujuh kebubulat Ladum rakyat engkau yang raya Sadilun tujuh uro
Sinandiko sinyak muda roho ngan tuan jitim tiba makin lalohan ingat ma di tagala sibo melintang hana jite beharita pasoranu puno bungko silu jibo tujuh raja pilih silepo orago dalam jibo bugam kasab rumah tung kuluk bungko meselupo pinggang hijau belimbing sutra bot bu putih genap ura engkau di pasar mupluh-pluh bangsa ladam rendang ladam tagun kuah boh trungan boh mula boh senam baik udeng bile hingga abe tumarita boh penajuh bunga boh penajuh punah dalong top ngan tupung blongan saka adahan diputang dipupah han adahan dipupayang dipupang soyang tegak soyang sotan belanja japutang jiblo pisang ditet bada katale soputang umang diblang dipegala adahan umang behat lampu adahan umang buta lampu sikin bungkoh kaserupa melintir jiwa regap diucakap indah batang uro malam sabe jiwa kepunuhan dikira tebatrip leput sisun puang sisun empingan gula puangan engket mengsikupang puangan engket mengsikupang bungang lawang bungang jempa puaranup jampang simak megang uro raya Bapa tahan ketupat kebah yang senicah lebih ganda yang kut limang tabi siplo lom gepenajo peiktima yang kut limang gebri siplo lom pengajo peiktima Kapadum trip linto jiwa yang najipo sikra ija lain ni baknyan hana sapu agam batu malehana di jih yang jut mong jiwa kepunua butat bekna cuma ditahan tekudro habis giga tinggai rukang Jihlam sabe aso mulinte ana jite tinggai bruca jisom ubak lako darah pindo dan bicara ku jetinggai ke menate ke sedekah tahli ke ulama Watatro di jimate arita tale si bumodra tetap menan jigu sebe di melinte di imro saja tetap menan jigu sebe di melinte di imro saja musikiri han di putang anu jalang dum nandita ada naruh di putang dang ge usaha kaji tanyang ri sabohoro
Ura-ura golam trodita kadang melinte dudo jiwe di tarenge habe harita yo nyantilah apa ule dina melinte di sirapa gecang gedrop gecang getop gecang seput bunga da jan mete ngan sedara nyan ke ulun nyan kelen kun baget senang tapi timang melinte gata ban yang dilet menantap rung bek budung payah menggata digata taprung gongan cat iku dijih didu tanging hana Bek putimang menghabe-habe gata pale tinggai bruca lekut tinggai ke penulang darah suang puhabe yang na gata hanbi ditembak ko lekun pungodom ke gata tapugi Atapungle han putabri arita tale kasurpa la domulinte di puro-puro yang pihanjroh gop cerita tabri pekayan keboy kedot sutra dite dilapura lam pihrehi ban inim dicok laju ku semuluh pam Petemu yang namun inte puang jejet nanggro jak pegala habis dijuk bayu hutang inang talang inang jalang malehana mulinte puang ke purumo di mengujro mayu mata Teka ditang habis dibot Teka ditang habis dicok Dum dijak jok di tangga Jauh pekan genap uro Dum puji doban yang hawa Bakung gambe bungong lawang Ranup pinung Ranup kuneng pinang muda Udeng bile kareng sore Bingcu ale jet kantona Soik puna yang sapa jo Gunung runtuh Tiklep mata bah kedumnan Lon kun bacut Ingat baget dum syedara Nyolon pegah yang makesud Yang bubebut be mutuka Si bulan muda senglinto jiwa Ubak putra sinya dara Be na lebih Bak leh malap menan Resam adat dunia Lintu jiwa bayang patut Pun ungkut empingan gula Puwa bungko leput talo Menan baga majlis dunia Soso Wasi sentra alap pekan Ranu pinang bungang bulang Dudo lintu menan aturan Di polinto menanaturan di potuan muno jumba penajuh ditaji penajuh ditampiji pegat pu yang lat melinte kata musiki timpan penajuh tu musiki ibu jitot bada pu yang galak lintu pajuh bibe puto janjiwana Puwa banadat beri banato be digable ban digable be metuka lebih kurang batut saho
be tahiro lagi sahda menyamanan bena jungkat letak nikmat meninteng entah hana saho sakit hati hana saho sakit hati sebab sabeban neraca bisa narotno bisa narotno bandua roh hati sukanya ke nikmat tiba Tuhan dua bisan suka dua bisan tak melinteh hantam teme hati luka Pat mutemung dua bisan beranggajan get mulia so yang syukur nikmat Tuhan beranggajan lada tika sohan syukur ingat kudro rodih rodno pakiraya tango jihnya jimu paki habis trebe melinting anta hana dua bisan Sabelam jehut hantam na jehut mutemung mata Habis jeruhe luar dalam muka hitam serapa puek punajo dan jibala lung gampong puek punajo dan jibala pulang empang soh ke madara di dara baru duduk tahe tangepak penang serapa kadang-kadang lento jiwe makin lebih meserapa Sohan syukur nikmat Tuhan Mehat menan ditemung rasa Menan han pulen pegah Jedeh lemah lam nera biasa Ladum lintu bako Ladum lintu baru Oh na judo putro daraka Kelalo sinan diko Hantam jiwa leba pama pejemeng Pejetemeng kenan jipuo Hana tapa jijo kema Maku pici di kampung roh Hantam jiwa sinyak muda Maku pesan ba urang jak Menamu rumpok sinyak muda Kayu jiwa isiat kena Jih urah hantam teka Ada hantruk nubu salam Hati tegam han ingat ma Le ban teka Banteka jantung hati nemarit le oleh pemang Hana isip kali keke Hana kata ke katuha Meblet sebelah hana sojo Dalo sikra han so puta Alu sikra Hana soboh nyang sarumuh sariguha Jampang uroganto Han ku kablo karing buta Sarena purumoh sinan sunto Han ledawo kukungan ma Kanam 7 huro Me ke kau kaceng maka Dang napa yang tak alang Sojak rejang han tabuhna Tema bekang hana sobo Talo putuhan saputa Bak purumoh yang pitawok Kan ulunnya kutam gata Tetapi bek taduk laju Gata lintu Gohlam tuha Nyota dengan arit pepatah Orang cik pegahainya muda Getanya lintu ban yang lintu Beta luhur jang jitra Misi padi luhur lupa Ujung rubah metempa-tempa Lepah dah kaju dalam Panyut hitam hangoh rata Lepah mametimu masab muka hitam duka cita Bita kalanji asuh
gata ditulo bi takalan di asuh gata ditulo ni bak muka di boh didring di boh durung megurah-gurah nata pegah di boh diplung menisa gurah ta basah tanging hana ta cumbe nyobit mame gata pre ba tarasa ta cumame talihan tro gata dao ta gisa bita kalan getan di sibo di boh talo puta dua galak pecut han te kudro habis tapuo punarita Sarihan eta puole jino benci jika gata ta du gohlom ta nyudile hana tete ban kutila habis boh jika ihba han legala katan guna Nyopi menan heboh hati ada tahan leu kurang mulia bako baru get di sibo di utawa bengah sinja untung yang gata indah karamah kurang mulia hai anu bek lepah tadah pemelah hati gata kamekri gata tetap yo nyan cakap wapuna rocit patut dum tapua ba urang nanggro be cerca Mengkan menan he anu jroh gata mehmo hati goga kadang taduk hanjit sagai arita tinggai domba dara tata mengcok tak mengcok kaji dipurindan ta mengcok katulindan arita katan lebak gata tak mengcok leka jisom gata kemkom tamu dawa tamu ingat dan tak ingat nyan ulikut tak puturut sangat saja dan tak ingat yang ulikut tak puturun mangat saja beranggap pujut tapi kedile tak patih ke pocut banta lun pugah lun urang cika kupuruno la baru goro tarasa la dom ditem pakong ban puruno urang tuha ladum sagai handi patih riang paletan bahagia jitam maji nganku hana laku ulun rata jitam maji nganku hana laku juluh raya ladum inang ane menan yuh masanya dipurasa ladum inang ane menan yuh masanya disirapa di lungkop gom seput bunga sari mehmoh ka duka cita di lungkop gom tuput bunga sare punoh kacilata di lungkop gom suput bunga sare punoh kacilaka ane preh
anu pangpe segala rento hana siapa yang nasania la dominang na pumike ceji imle dan di tim tabah hanji patih tetabatan di ulun han menserupa hanji patih tetabatan di lun han mesirapa nan kuinang yang bangsawan nyan kuinang yang bangsawan jarang menan mutumena yang saboh get yang saboh bit agam pindo han jitim wo ubak dara dijih sabelam roh inang gop jroh jitat hawa inang harok ladum harok meng anu mit ladum jikrit ba mudina trip ladum harok ku anu mit ladum jikrit ba mudina tan guyu nyo si malam tan guyu si malam le nyan pujam si mung suba jiwa pitan jiwa pihan tetap menantro antuha ladum anu tike tajro wo ba purumo di sawuma leng si uro dua uro na di sawu kujingan ma puji puo ke purumo jak pulemah di lebak ma anu kencok di gata bacut pu yang muhut bakung pala ada anu cok di cile kuba anu mutwa blodo ama hingga anu tam beka kuba bakong ku mama dikejitna nan anu jiwa laju majingan ku leke doa maku pitat manganate keji sabe nemu doa nyan ke anu tat mutua nyan ke anu tat mutua pagi nu balah dalam syurga lam donyanya mudah rezeki so yang bakti kenang apa panjang rezeki mudah Allah tamah berkata la ilaha illallah wajib bak nambah tablo doa. Sekian.